Mahamai constituency APHLC Youth Committee arpu kimi kachepek pon. Mahamai constituency angkang along APHLC Youth Committee ahin pen sitame non kevang bong kilik apor ahut jakong chepangtang pon thuji aphan pura Mahamai constituency Youth Committee arpu kimi kachepek amei Dongmukam Jeng Ronghang along kapaman pon. Pini Arui niphai 19 arni Mahamai constituency Youth Committee arpu kimi kachepek pon amei along Mongol Singh Teron kachari pon amei along Biren Terang ahin pensi alohi kapachini apor en pon. Labangso arpu kimi kachepek pon amei along meiphu kimi Bibison Milik aphansi jong pon. Lapen konchungbang Harmon Ingti aphan jong ponsi kaduk kave bang 35 sose bangphu bangphi atum arpu kimi along men chetha ponsi ansose jakong pangtang pon thuji aphan chesik chedang pon. Bangso amei along Howraghat ALC Secretary Rubising Ronghang ahin pen kejong pon ke Arui niphai 18 arni Dirutpi ahavar kehai Ronghang arong masuning amei kalidetsi longle patta ajoine pensi rat aphan kapamanghu pon pusi jong pon lapen Sildompur ahavar nonpu anta krongphli atovarpi anam pipotsi longle anam longledetlo pusi arju pon. Bangso amei along manpeng alohi Howraghat ALC Secretary Rubising Ronghang, Khorsing Timung, Kareng Teronpi lapen Bina Rongpharpi anparta APHLC asong aning chekroi arat atum chetongdunsi ingsamjin pen pachun pon. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long